Mo tini Madhupur kaisa VC ni kaisa para o manwi kha. A para bo tamo tamo. Talapara. Ha? Bauga? Ahni tongo aro kaisa. A jaga thangwi manwi. Bo, bo Madhupur VC. Madhupur o. Koita kwma kha emni cycle? Cycle to ani kaisa no kwma o. Hwnkhe tai khungsa sokjak bo hwnkhe? Abo to nule nugwi kha, abo samni abo ang saimaliya aswk no. Aino tisa ang matha kharap wngjak tini. Je khoknai borok rok khe belai khe hambai manai chini VC ni chairman no, boni chaitokmung bai, boni dogano CC camera thepajakma bai. O chwng, o je culprit, je main sikok bono romwi mankha. Aboni bagwi chwng ulo oro Bathli Egato masa mankha je khoknai, ulo thangwi chwng Madhupur o chini bike manwi kha. Boni bumung sainai ma? Bono haino Bittu hinwi nungo, aswk bumung tamo abo ang simi. Tei khoroksa? Tei khoroksa Akash, o Madhupur ni abo. Case rok da khaikha no? Na case tamni khaisinai, bongni bwsa se chikon chikon, chini Tiprasa wngwi, nugwi khas khai su, bwsa pher mangnwi da saimaya, bwrwi mamang. Abo nugwi se ma kabwi phaisio, bongno tam case khainai. Je khoknai borokni? Je khoknai borokni, Akash hinjakmani. Cherai rok chikon. Bittu ni hinjaknai boni family bo ekdom lower abo tongo. Hingke. Bahai ma tong nini o bike rwgwi mano? Khatungjak no ani bike ang mankha. To borok kunu phano khlailiya, baire rogo phano bazar khaina tongmani abo borok chance manliya. Nini bike tam bike? Sir, 150 TR07C 5563. Nini mung sagadi? Ani mung Rothin Debbarma. Kami? Kami khe Wareng kami, Pathalia. Phone sanai hindi.